Sige. Sa. Sa. Asa. Asa. Maasa. Masa. Masa. Ito, ito. Sakit Iba yun. Ito. Sa. Asa. Very good. Next. Ba't aasa? Next. Ito. Gusto mo na yung Ito. Sa. Isa. Masama. Very good. Masama yon. Masama. Next. Kasi ano pang Ano pang example ng masama? huwag kang mag-away. Ganun. Bawal mag-away. Kasi kasi wag masama yon. masama yun. Okay, next. Ito. Usa. Ano yung usa? Tagalog ng deer. Tagalog ng deer. Tsaka ikaw ko Tagalog ng deer. Next. What's this? Emma. Very good. This one. Uma. Next. Sama. Oh, next. Sama. Next. Shit. Next. Sama. Yun yun. Sama. Okay. Next. Kami kanina nagsama, tsaka sama. Opo. Next. Sama-sama kayo. Ito. Isa. Asa. Ulit. Isa. Asa. Ay, yung tinuturo ko lang. Isa. Ma. Isasama. Isasama. Hindi kita isasama. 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 Oh, next. Ano to? Sabi ko sa'yo. Ang. To. Ang pa rin yan. Small lang. Ano mo? Go. Ito. Mama. Yung tinuturo ko lang. Mama. Sa. Wait. Masama. Ang. Masama. Masasama. Sasama. Sasama. Okay. To. Ay, sa iba ka naman nakatingin. Ang. Number 2. Pakasan. Number 3. Sasama. Mama. Sasa. Ma. Sasama nga. Ang susama nga. Sasama sa mama.
Number 4. Number 4. Sa. Ma. Sa. Ma. Sasama. Sama-sama. Sama-sama. Ano ba sama-sama sila? Next. Ay, dito, dito. Sa. Ma. Sa. Ma. Sama-sama. Sa. Ma. Sa. Sama-sama sa... Sa mama. Sama-sama sa mama. Hindi ito Ma? Ma. Sa. Sa. Sama-sama sa masa. Sama-sama sa masa. Oh, next. Ito. Number 5. Ma. Sa. Ma. Nga. Ang Ang. Sa. Sa. Ma. Sa. Ba't po ang number? kadugtong yan. Ma. Sa. Next. Sana may number eh. Ay, sus, ito yung number. Kadugtong niya yan. Mahaba, kaya nasa baba. Next, ito. Number 6. A. Sa. Sa. Ma. Sa. Ang Sam. Sa. For Sam. Ma. very good. Next. Sana. Next. Number 7. Sa. Ang Ma. Sa. kay. Kay. Ma. Very good. Next. Sa ama. Number 8. Number 8. Sa. Walang gito. Big, tsaka Small, tsaka Next. Sa Sa. Ma. Sa. Sa. Ma. ang mama. very good. Number 6. Number 9. Number 9. Nine. 9. E. E. Sa. Sa. Ma. Sama-sama. Hindi. E. I. Ma. Sa. Ano to? I. Oh, E. I. Sa. Ma. Nang. Nang. Sa. Ma. Nang. Nang. Sa. Ay, ma. Ma.
E. C. A. Ma. Very good. Dami na